Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 5 tarík Marc 2018 cómbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Scotlandor ziyán niki Dundee buli hoói town asé, híyanottún 2008 mazé Aung San Suu Kyi re uggúa boccíc dil de, boccíc híba wapes loi félibólla bóliyoré Scotlandor uggúa parliament member zibár nam niki Chris Law buli hoó, híbaye gotá hailla Scotlandor hókumotoré aros goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Arkan state-or mazé Ruáingga musúlman ókkolor uore genocide gorédde mamela iín Bormar hókumotottú notíyaga. Tóile mamela iínor babute Scotlandor parliament member Chris Law Bormar mazé gólibolla bóliyoré vízalla dorhás goijjíl dé ottót Bormar hókumotottún vízaré cancel goijjé dé hétolla bóliyoré. Tóile Aung San Suu Kyi re dil dé boccíc híba wapes loi félaibolla bóliyoré híbaye gotá hailla hítarar hókumotoré aros goijjé dé yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde Indiyar hókumotor matát mazé 15 wán decóre dhahaiyóre fanír militarir laráir training uggúa dibo dé yían. Militarir fanír laráir uggúa captain zibár nam niki D K Sharman buli hoó, híbaye hoiyé dé yían Indiyar The Times of Indiar newsor mazé leikké dé lehá mozin zana giyé. Tóile héndilla 15 wán dec ókkolóre training dibo dé dec ókkol iín óilde Australia, Malaysia, Maldives, Mauritius, New Zealand, Oman, Vietnam, Thailand, Tanzania, Sri Lanka, Singapore, Bangladesh, Indonesia, Kenya de Cambodia dec ókkol iín tákibo dé yían hóbor faa giyé. Tóile híin ítara e doriyar mamela ókkolóre dec ókkol iín beggún miliyóre doriyar mamelaré sólibolla de Indo-Pacific zaga hoóde iínor mazé Cinar militari ókkol aníyoré barádde mamela ókkol iínor babute dec ókkol uçíbo dé iín loiyóre biyasana goríbo dé yían hóbor faa giyé. Tóile de mitinor mazé uçíbo dé héçe Bormareyó dout diyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile training híba Andaman diya tadde Nicobar hoóde diya híba hínor mazé duwá diyar mazé training dibo dé yíano hóbor faa giyé. Arekkán óilde Magway Daing hoóde híyanor ziyán niki Resachu buli hoói town asé híyanor mazé goto hailla házinna 4 baze asimir mazé oin dóriyoré 900 foijjonto gór keliyar furiyoré sái óigiyoi dé yían hóbor faa giyé. Tóile gór furi giyói dé oin ókkol iín hontún aiccé, hontún dóijje, honíkiye hoói nofaré. Tóile kessú Ruáingar lidar ókkolé, Ruáingar siyasotoré báfe dé manúic ókkolé endilla antas gorédde. Ruáinga musúlmanor gór ókkol Bormar hókumotor militari adde lunting ókkole furai diyé dé étolla bóliyoré Allar torfóttun ítararé iín goríyoré dehár én hoódde yían zana giyé. Tóile héndilla aró ziyán niki Mog Borma ókkolór ziyán niki Buddhist dórmor gujjali zaga asé, ziyán niki Pagga Miyuti buli hoó, híyanor mazé yó hítarar zadi uggúa gotá hailla súngasún báñgiyoré fori dóngco óigiyoi dé yían hóbor faa giyé. Tóile zadi híbar nombor óilde 1700 dé yíano hóbor faa giyé. Tóile zadi ókkol híino 1975 mazé búsal zaiyóre keliyar báñsuri nuksan ói giyói, abar 1996 mazé ar moto híinoré ór goijjé dé yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde KIA r ziín niki Kachin bagi asé, Kachin bagir elakar mazé Bormar hókumotor militari ókkol becá-becí loizaiyóre aijjé dé militari ókkol iín wapes nuanédde yíanor zoriya Kachinor bagir dhailiya dé Bormar hókumotor militari loiyóre uggúa larái solibár héndilla hálot asé én hoiyóre Kachinor bagir uggúa zimmadar zibár nam niki Dudiya Bumuji Nobu buli hoó híbaye gotá hailla hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bangladecór zero lainor mazé ziín niki Bormar hókumotor torfóttun dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol loi militari ókkol ainníl, híin ókkol aníyoré baade Marcor 2 taríkor mazé Bangladec adde Bormar duni decór boudhar gáthor zimmadar ókkol dol óiyoré baade héndilla boudharottún militari ókkol, hás átiyar ókkol wapes loigiyói én hoiyóre Bangladecór Home Minister zibár nam niki Khan Kamal buli hoó híbaye hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile híbaye endilla hoiléyo boudharottún faiyé dé hóbor mozin. Ehón ziín niki militari ókkol ainníl híin óde óde fottí éilla Nasagar gáñthir mazé, éndilla oinno oinno gáñthir mazé beggúlun asé, wapes no nizá, én hoódde yiáno hóbor faigiyé. Tóile aró yar baade aró éndilla boudaror mazé Bormar hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol aró becá-becí aníyoré loráir mamalar babote toiyari gorér, én hoiyóre kessú Ruáingga síyasotóre báfe de manúic ókkolé hoódde yián hóbor faigiyé. Arekkán óilde Bútidhongot toónor mazé ziín néki rastar garí tarí sole de híinoré sóole de fulic uggúa zibár nam néki Ú Tein Cuyé fulic buli hoó faiyé. Gañottún aiyé de Bútidhongor elahar Ruáingga musúlman ókkolóre dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre fottí din thiañ foicá gunári luwát asé de yián hóbor faigiyé. Tóile héndilla gañottún aiyé de motor saikel loi aiyé de manúic ókkolóttun, héndilla theksí garí loiyóre aiyé de manúic ókkolóttun dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre thiañ foicá gunári luwát asé. Héndilla Mogóttu zodi garír teikka no tákile, héth no tákile, honó hotá nái. Ruáingga musúlmanottú beggún táki baade yó óiyano yián báhana lagaiyóre thiañ foicá gunári lodde yián hóbor fai. Tóile Tein Cuyé hoóde híba zérfua uggúa zibár nam néki Tiri Paim buli hoó híba 2011 mazé WY nicár theblet loiyóre dóra háiyore. Tóile fulic híba sekkemmu loi gom asé de hétolla bóliyore ehón ehón súrai ainné de yiáno hóbor faigiyé. Tóile fulic zibá néki Tein Cuyé buli hoó hítattún age kessú no táileyó, tóile ehón héndilla Ruáingga musúlman ókkolóttu thiañ foicá gunári loi, héndilla nicár theblet ókkol loiyóre thiañ foicá hamai, ehón becá-becí gór duar dhoóñr gorí bañdíyore foicá ola óigiyoi de yián hóbor faigiyé. Tóile añárar hóboróre saité mone hoilé TMTV Ruáingga Daily News én hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.